Kağıdêka Lîtmûsî, Persa Kurde, Doktor Îsmet Konak. Welatêkî de eke merdim wazeno demokrasîyî raşt bivîno, wa çar nîşandayoxî rê qayît bikero. Wezîyetê sinifan, rewşa cinîyan, muwazenoyo ekolojîk, pozîsyonê kêmneteweyan. Demokrasî tena sindoqî şîyayîş û raydayîş nîyo. Esasî di formê demokrasî estê. Yewin demokrasîyo sosyalîst û diyin demokrasîyo kapîtalîst o. Demokrasîyê sosyalîstî de nî çar faktorê muhîm î. Eke nî çar beşan de problemî qewimîyenê, î sîstemî de aramî û keyfweşî zî nêbena. Nî semedî ra demokrasîyo sosyalîst hetê teorîkî ra her tim bala xo anceno nî çar faktoran û çareserîye dima şono. Demokrasîyo sosyalîst heman wextî de tewr bîyayîşê girsî yê şarî esas gêno. Yanî îdarekerdox û îdarebîyayoxî tewrê prosesê îdarekerdişê hemparî, co-determination, benê. Seba tewr bîyayîşê îdareyê pozîsyono komelkî yê merdimî dîyarker nîyo. Çike sosyalîzm de hacetê berhem ardişî aîdê yew sinifî nîyî. Seba ke serdestîya sinifkî çin a, tewr bîyayîşê merdimî zî asan beno. Demokrasîyo kapîtalîst girêdayîyê menfaatanê sinifê sermayedêrî yo. Nî kontekstî de Karl Marx vano ke demokrasîyo kapîtalîst azadîya weçînitişê pankerdoxan dano ma. No modelê demokrasî, demokrasîyo temsîlkar o. Her organê dewlete de formalîzm esto. Kayê demokrasî yeno kaykerdene. Nî demokrasî de dewlete xizmetê sinifê serdestî kena. Coka no sinif dewlete gêno binê bandora xo. Her dezgehê fermî û parlamentoyî de serdestîya xo awan keno. Demokrasîyo kapîtalîst baxusus parlamentoyî bimbarek keno. Sey cayê çareserîya her problemî parlamentoyî ferz keno. 500 merdimî çarenuştişê mîlyonan dîyar kenê. Na hişmendî aqil ra teber a. Parlamento esasî seba menfaatanê sinifê serdestî, yanî seba burjuwazî yan olîgarşî xebitîyeno. Qanûnê ke vernîya kolonyalkerdişî akenê parlamento de vecîyenê. Na çarçewa de Lenîn zaf teorîyanê balkêşan paweno. O nuşeno ke parlamento axurê burjuwazî yo. Sey Lenînî teorîsyenanê sosyalîzmê zanistî ra Engels zî na babete ser o xeylî fikrîya. Ê vatêne ke parlamento baxçeyo peyên o burjuwazî yo. Gelo Tirkîya de kamcî demokrasî esto? Nika dewleta tirke de demokrasîyo kapîtalîst bira çin o. Tirkîya de hêzê yew merdimî esto. Yanî monarşîyo modern esto. Ni parlamento, ni weçînitişî, ni partî maneyêke îfade nêkenê. Her çî destê serokkomarî de yo. Bi rastî serokkomar sey hukimdarê komelî îdare keno. Bi hawayêkê keyfî qanûn veceno û her werê hemwelatîyan rê mudaxale keno. Ni xoserîya huqûqî, ni azadîya merdimî, ni akerdîyeyî, ni zî hesabdayîş esto. Nameyê nî sîstemî heman wextî de otokrasî yo. Serokkomarî de her çî ra ver kulturê demokrasî çin o. Xora her tim xeyalê Împaratorîya Osmanî keno. Hukimdar Abdulhamîdê Didiyinî xo rê model gêno. Merdimo ke wayîrê problemê psîkolojîkî yo, xeyalê çîyêkê wînayênî keno. Na hişmendî şarî rê aramî nêyana. Tirkîya de hukmatî yan sîyasetmedarî serran o ke kayê demokrasî kay kenê. Na çarçewe de persa kurde seba averşîyayîşê demokrasî kaxidêka lîtmûsî ya. Eke şima hukmatêkî wazenê test bikerê, ravêr ey fîltrasyonê persa kurde ra derbaz bikerê. Na perse manena pirdê siratî. Eke îqtîdar nî pirdî ra vîyareno, o wext kêberê demokrasî akeno. Heta nika nî siratî ra hukmatêk nêravêrt. Pêro ameyê îqtîdar û vat ke persa kurde çin a. Hetêk ra persî înkar kerde, hetekê bînî ra vera kurdan polîtîkaya asîmîlasyonî arde ca. Yanî î rojî bi lêzdîkî şuyax kenê. Îqtîdaro tirk zano ke heta ke ziwanê kurdî azad nêbî, yanî warê umûmî de nêame şinasnayene, heta ke şarê kurdî azad nêbî, yanî çarenuştişê xo dîyar nêkerd, heta ke herdê kirmancî azad nêbî, yanî wayîrê statuyêkê huqûqî nêbî, Tirkîya de aramî zî nêbena. Rixmo ke naye zano, nêzdî çareserî nêbeno. Eke îqtîdar persêka neteweyî çareser nêkeno, na zî polîtîka ya. Aramî her tim seba menfaatanê dizdan xeternak a. Çike aramî de huqûq esto. Huqûq ke bî, uca de hesabdayîş zî beno. Dizdî mîstîfîkasyon ra werdê xo gênê. Î wazenê ke dewlete bivurîya korta şîyaya ke î tede sey malikanê koran serê xo kenê ci. Aramîye de roştî esta. Seba dizdan raison d'être dest sernayîşê budçeya şarî yo. Eke tarî bî, tirawitiş zî asaner beno. Ewro hukmatê Erdoganî wayîrê qerekterê wînayênî yo. Dizdî, nêrayîrî û tirawitiş hobîyo yewînê qesrê Erdoganî yo. Demokrasî yan çarekerdişê persa kurde yeno manaya peynîya kleptokrasî. Labelê her şertî de rejîmê ey rijîyeno. Erdoganî her ke estbîyayîşê persa kurde înkar kerd, peynîya xo zî nêjdî bî. Çimê kurdan de nika rejîmê Erdoganî maneno cendekê boyînî. Emser merasîmê cenazaya nî rejîmê xeripîyayî do bêro serûber kerdene. Gelo Erdoganî ra tepîya se beno? Dewleta tirke do polîtîkaya xo ya despotîke bedilnena? Eke her çî destê dewleta tirke de bo, a kokê kurdan ana û ziwanê kurdî dinya ra darena we. La qewetê ke dewlete girewtê binê bandora xo û şarê tirkî kolonyal kenê, seba estbîyayîşê xo do demê ameyoxî de mecbur manenê. Olîgarşî her persî hoka menfaatê xo ra erzneno. Senî ke Karl Marxî nuşt, olîgarşî qayît keno eke şîya darêke ci rê kar nêana, o wext a darêke birneno. Persa kurd zî çimê wayîranê dewleta tirke de wîna ya. Eke na perse virnîya karkerdişê olîgarşî de astengîyêke bena, o wext çareserî nêzdî bena. Nika ma vînenê ke ekonomîya dewleta tirke rayîr ra vecîya. Newe ra viraştîsê na ekonomî do çend serran dewam bikera. Îtîfaqê Cumhurî yan Miletî esasî awanîya olîgarşîke temsîl kenê. Yanî ma vacê ke Îtîfaqê Miletî ame îqtîdar, o do goreyê menfaatanê olîgarşî têbigêro. Tengîya ekonomîkî ya nî sinifî do virnîya persa kurde abikera. Tebî qerardarîya têgêrayîşê kurdî zî rolê girdî kay kena. Kurdan ke seba azadîya xo heta hela peynî xo ver da, dewlete yanî sinifo olîgarşîk neçar maneno. Olîgarşî axirî virnîya şarê kurdî de vilê xo çewt keno. Çike kurdî heqdar î. Herra ke serê ci de bi hezaran serran ronişteyî, wazenê çarenuştişê xo dîyar bikerê. Kes do nî prosesî nêeşkyo asteng bikero. Senî ke Karl Marxî vat, kapîtalîst peynî de layo ke ma ey dard bikerê, roşeno ma.